APHL se amai phu je kathar lapen ari sangho tumpen tongsikot pen pherang ke amai kangni pon lason si aru ni pha inkoira trok siarni APHL se ame thanga sa hemalong je kathar lapen ari sangho tumpen tongsikot pen pherang ke amai ke pha pon bangso pherang ke amai along ake hai je kathara hin pen kaning je pon atengke 6 schedule arona teng pen lapen constitution arona teng pen tribal asoka lidia tuma phan ameneng than ponang ji puke nilitum kaikita ning je pon bonsi tame nilitum APHL sia song tumke nonamat ke nilitum ja kong weather lang apotsi nilitum voter list pen ing than pono ne dadlo puta ning je pon tangte nonang ton pen pherang ke thengno ka ning je pon alam the pen le arju pon sina phan nilitum kachoning ria teng pen nalitum dake wang pot nalitum phan choro lo pen kardong pila pini nalitum phan dake phara nilitum kapachini kangtung alama bangke lason lo 6 schedule teng pen la pen constitution teng pen tribal kalidiat atum dak 6 schedule arlo kedolong le atum phan nilitum amen polit voter list along pen amen than ji pulo nilitum bange power long le det lang apo election high un edet lang apo non anta amasi nilitum than da than long le det bom lu nilitum ke than ji pu ke pu arona teng men si ke than ji pulo aman non bangke hala tribal kaliatum bangsi ilitum schedule tribe atum khilonjia okhomia atum lapen ke adivasi atum amen voter list pen than thuret bange non election ke damtang election hu theklong lo ke than ke dak delete pusi ke to delete ke than cancel lan ke alam ke isivet lo muthe karbi atum ilitum chini nedermasi delete pusi popo ke than hala so alam bang ma thadam oide amasi kadu ita aning pum pedet le seta alama bangke itu amen si kang than thulu long ni non nilitum particulars ke nitum pha bom lo PS committee atum long ran CC committee la pen ke LA committee atum long pen nitum hang bom lo ko mat amen si kang than ma la pen alang litum voter ID la pen a polling station amen nitum panang than serak tu athima la ke serious alam lo la kang than ke itum democratic aron ilitum election along ron ka chedan ilitum hananga pe rem je phansi la ke claim la si ake ong do pikatum elong adim bange bang inkoira throk pusu vote bidun long le dat la thema amen voter list long delete puke tok do ko ko voter list idea bange do lata voter ID bange do setal lata akam pit pedet la abinang voter ID do lo te lage delete tanang ne lo lage vote pilong vek nang ji setan nona bange ulta thulo voter ID do thu kok atum ta pi thu long le den lo hala ka vie tom bang si pi thu long rong la che plang bang ye la sini litum la bang solam ha election commission of India upon chief election commission of India upon nilitum chief election commissioner of India upon nilitum memorandum pini kelolo by post pensi gelolo athemala athika port pen lo nai nitum ke dam un eder lo poisa tanga ka be pen jok Delhi andam nai un eder lo la sinon nitum by post pensi kelolo la pen la so kelolo nilitum ako ison pudun tu nilitum ka complain bangke latum Karbi Anglong Autonomous Council atum model code of conduct violates PNRD a department of poisa 14 crore kuti krepli a poisa
and that si alang litum enjoyment tour ke dam ha Vietnam ke dam bang foreign along ri ke dam long ke lage mission lo tu ke itum apoti dunde seta hapu ke master tum dormha ta pilong le lapen department a kapre ka tum du olang dormha ta pipe lapen ke tovar ta ve munit tum ki duk so kali contract atum abil ta pipe seta non ke alang litu e ki jui dam si kuti krepli apoisa labang thom kep IMAC atu CMEM lapen kapre MAC ka do ve bang thom kep atu kuti krepli alang litu mane inut la pupulate 50 lakhs la inut ka koros 50 lakhs dokai la ilitu alang litung ka koros la ta government a poisa la sini litung la ka oppose la pen lata non MCC mane model code of conduct ke do un hosi la ke claim la ke henopi kalam no la sini tum chief election commissioner aphan nitum opposition nitum complaint nitum pi lo by post pen seta lapen mo apornang lelo te nilitum aku by hand aku pithui seta non mai ke tong la aport pen si complaint do nangi la sila complaint la sonni lapen aku ison ke do thulan tribal tum arong pen kilometer 4 kilometer flike phokep to anaka hello si voter polling station ke do alang litum vote ke pidun sum o lapen ki pidun dia tum do pik la pot si polling station ke election commissioner tum a guideline ke amitha munit voter abang kendo konan ma dak pen kilometer hiniang bong vote pilong nai pada ke tok tu la pot hala so teng polling station non arong seng unangi pusi nilitum ako choning ridun lo la helo alam bang ke sta ke so dak binong alam lo la ron ke cedan ji itu det kache longri kache rai la pen khe kache rai ji afansi itu democratic aron cedan lo ilitum a hile ke la vote hello aman non ke vote ta ilitum along pen nang than pi thu at lo nang thi thu at lo a hile ta nang thi at tar mane eta voter list along amendment ta delete to talk amat vote nang pi dun long le det lo itum lages ilitum phan la bang so democratic aron along nang perem ji afansi la claim la pen la just semet ki claim ke BLO tu pusi pu la ke claim alang litum phan ko madon ni ga point nil litum lai huela mange pudun oi det lo non ke tong posi seta BLO tu la pa atumi heta nili khot na tu dam lo naga tum nang than dun BLO tum phan hal tum tribal munit kali unang than dun BLO tum la so tribal munit kali tum choning ri bom ta amen thap thik pol voter list long amen thap Puson sai si ili toman kiwi lage serious pigalam lo labang solong neli rat atum pan kapacini kang tung lo la ya itum amen jong si delete pulo te lage itum amen nang kang than lo itum amen nang kang than lo pulo tang te itum akai la pen long ri ga chepe job ji ron ka che dan a hile ke itum pan nang thi et nang thi pon et itum long pawedan le itum che dan un e la pulo te la itum pacedan un era itum along le itum akai na pivir japan la pen itum along le na nang thi at japan la si alang litum la online to amat voter list ka chipita online nangi pomat la pen BLO tum si claim nangi pomat la BLO la pen BLO ka e point la pen online la putak si our side and to wrong lo hala tu ilitum phana pivir japan la kechia to maba la son si cheplang tang la sila Karbi ke doan Anglong arat ke doan Pilonjia Ohomia tum an Adivasi tum an talamang solam cimira ilitum avo voter list along amen aku ke thap thu serak nang ya kam claim nang i tanon ke dam tang lo la MP election bang ke ilitum
vote abang ke itu mahili abang ke bana tipon lap le ake ong munak polis dan do pik so dang tipon elong in koira trok do pu elong arong abang ke elong abang ke krisir kep do pu la son dai si lapen ison ning ke oilam bang ke hala karbiari so o karjang karbidet kalilo naga tum anta posipu lapen di masa tum anta posipu dak elitom han sakuri dang pipedet lo amat elitom han nang plung lap lo ha Chennai Kerala Bangalore Maharashtra Delhi bethe nang plung lap lo hala tum vote nang pidunu neder lo non ke dam tang election ho suri fik kep bakta so share ko karbi atum ta vote nang pidunu neder lo alang ke le damang la lo karbi ari so o karjang tum ta karbi akhai ke piyok nang yi lapen ke long ri karbi long ri che piyok nang yi pu aron ka cedan long ke hala tum nang cedan dun neder lo nang cedan dun long le der lo ba nang cedan dun neder lo labang ke henopik alang lo pura kadueta aning tv aning cerot put nang labang nai lo kardo sir online pupo di online pupo nge hala kopilo ne kiri nige online electronic akarbar lai hui ne lipo anchini dunde seta amen nang le de teki online thapo amen bang nang le thu the de amen bang hala voter list long abe thu de ke plan thu hala da bang delete tu amunet bang reng a voter list voter identity card do seta hala tu bang amen bang delete mane cancel pule ke than pule kang than pule kona polling station lo son do nili tum kiri lang non dei itu hapu right kom pulo ne pionero na tu ta do la pa along pre ta do son do pick ta PS committee la pen CC committee LA committee tum hanan lo et lo na ne do official policy nang li tum nang pipe de lo copy ke se ta nang pi me nang tum nang pe ta nang pe pang ke ni tum pan amen kang than alang li athema la ke jong si nili MP haidet pulo te nili ke parliament long ning ye wek pukala na pot ni ke kaning ye pulo te data ta nang ji record ta nang ji la se record ni tum ri bom lo setan non ke ki ri pen mat der to re lo te chok che de ji voter election ke bang ka announce ko ke di counting ke do pola prang si ni tum pu nang ji MCC ke do un si la si ni tum la MCC model code of conduct ke do un si ning ye nai pu si ni tum pini na tu mana hang de Mesin ban sang tike phur non puta ing ton te da jok sang tia truck ke ve ka tum pen lam the che paklang pon la son si ke dam tang arun ni phai ing koi arni driver atum pen forest department phan panong si kachuning rialo pajir damlo bonta forest sai khia tum non puta mission pen ki phura tum pham lang pon prong ason mande arjumi me la so along forest atum thek dun long le detma la san si lang mili forest bit ke parlo along ajowang ta mission pen sang tiki phur arju pon me tangte forest atum thek dun long le detma mate forest atum kupine ka chingki dokokma mate komane arlenge thesi ke phurma lasi non owe kimia kai ke thekere ke ong ahur ilitum nampi namdur arlong sangti thengpi thengprang wotek moso lapen kilir senga pirbia long asondo an ilitum kirai kom ke akenang sot binong lo puta driver tungpen ningje pon apangsi la news nyalahin fantemi inton theba churu papar peglo pindak tum rong thilwa klam malong itum pini posin tum news fanang kok ma thila pahlo ke damtang itum bisterigani itum along tin a forest long ans tame itum lo pidam lab lo sitame machine bang no puta bonbe ko pe pod ma la le heyo lasi forest da kamani apres ng charat ndu ko ma puta ma thadam me lo lasi itum mangai lajak lo kere bot on bangke la machine ahin ban itum anis ki damtang bisterani bendeme bonde bon thimno posin itum bangke jering ti lab lo bang putin stame stame pinya tame machine pen thabom lang aju thapa jan bi ti pon se tum khobor long bom kon dit name theng long lo lasi kopi posi ke bon beden ma lasi tum forest afan same itum arju mimil so lam no mili menge ria ta phanta area bang mate la langmili area si thabom posi khobor long la sugun bagan ona la langmili area lo thabang ke
pada kita bom begitu khabar long nasi ko pia posi lalang milip pada nak theng long le dan ma dung heta lalu je nasi lalang milip staff hang tami isi bang ke chun arju dum mi lo alang ton tami pini khu chun det doma mati ko pini lang tum tami cerap mun doma la arju dam mi lo nasi bon batang ton si tami bon lap nang pu lalu je nasi namang ke pada bang san mom besi khabar long bom nasi tumang tami ko puson ki bon jalama dak man sini ton tami arju dam mi lo pada sort pang tami lalu je nilin denge Mister tari inquiry ni nani tum alu pilap a pita nani tum thang na tanon puda reply avila manali tum phana so patha forest tum department pe non to reply ta ve ya ta ve permission mal bang puta thabom la lalo tin ma hin ben ke te lang mili long non ke komasi hola da in charge tang bom nani tum chini don ma pada in charge ke bang ke sarthi dera kosi khabar long bom